Selämneerim sizi, saygılı seyircilär. Yortuları geçirer sizinnän birliktä, onnarı karşılêêrız. Öter gözäl taa kutlamaklar, öter eni türkülär. Eni türkü peydalandı Gagauziyada, Hey-hey türküsü. Bu bir-iki gündä o aldı 100 000-dän zeedä layk. O kuruldu, bu türkünün hatırından kuruldu eni grupa Canavarlar. Gerçektän bän teklif ettim studiyamıza Canavarları. Şindi onnarlan tanışacez. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Şükür ederim, ani geldiniz studiyamıza. Saa olun, çaardınız. İsteerim öncelikle sizinnän tanışmaa. Tanıştırayım siiredicilerimizi. Edikt Stoykov, Tomay küüyündän. Da, da, Tomay. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Konstantin Uzun, sabaa hayır olsun. Hem dä Vitaliy Çevdar. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Vitaliy Çevdar Kıpçak küüyündän, Konstantin dä Komrattan. Komrattan. İsteerim öncelikle birazcık tanışmaa, birazcık annadasınız, neylän zanaatlanêrsınız, ne sizi birleştirdi. Birazcık bilerim, ani Ediktän taa ilerdän tanıştık. Edikt türkü gagauz dilindä yazêr, onnarı seslendirer, onnara da çekimneri yapêr. Ama çocuklarlan isteerim tanışmaa, Edikt yardımcı olacek. Hadi bakalım. В любом случае должен помочь. Bana ölä önemli, ani herkeziniz başka küüylerdän toplandınız, nasıl birleştiniz? Kim başlayacek? Интернациональная группа. Трио. Nu, nicä başlayayım? İlk Kostilän, bu, до этого, taa öncä bizä gelmiştim, bu KFL futbol gidärdi Komratta stadionda. Вот, Kostya orada operatordu, hep çıkarardı video, ölä hep lafedärdik, lafedärdik. Bän dä bulamadım kendimä, вот, kişi yakın, bölä fikirlän yakın. Ani bizä kolay olsun biri-birinä uygulanmaa, biri-birimizi annamaa. Вот, geçti ne kadar vakıt? Yarım yıl geçti. Полгода где-то прошло. Где-то так. Yarım yıl geçti, вот, yarım yıldan sora bölä fikir diişildi, eni yıldan sora hemen gitti bütün işlär. Вот. A Vitaliklän dä biz nicä tanıştık. Bir yıldan zeedä biz hep internettä yazışardık, потому что o da вратарь futbolda, bän dä вратарь futbolda. A, sizi futbol, sport birleştirdi. Da, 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 o da türkü yazêr, çalêr, bän dä türkü çalêrım. Nicä ölä yazıştık, yazıştık, yazıştık Instagramda. Sora bendä şindi dekabrda çıktı bir türkü gagauzça. Вот, biz dä hepsimiz, bän dä hep işleerim Germaniyada, orada, burada. Vitaliy dä hep orada da biz duyduk o türküyü içindän, ani hepsi işleer yurt dışında. Вот. Ölä dä tanıştık biz internettän. İsteerim o zaman birazcık herkeziniz annadasınız, neylän zanaatlanêrsınız, neylän çalışêrsınız, Vitaliy? Как Эдик говорил, работая то там, то здесь. Ну, в основном мы в Германии находимся. Работаем я уже на протяжении 8 лет там уже. Стараемся, чтобы наши доходы покрыли наши расходы. Короче, да, есть такое. Да, да. И вот так. И когда вот эту песню, когда услышал, ну, действительно, bän gagauzça söz. Ну, я стараюсь на русском, чтобы вот это понятно. Yok, yok, gagauz dilindä lafederiz. Konstantin dä gagauz dilini annêêr, ama nasıl kolay, ölä dä. Bän işte, biz bir yıl ondan hep biläydik, переписываться olduk по Инстаграму, но да, когда вот эта песня у него вышла, короче, уже на русском делал, когда вот что-то я, ладно, давай на русском буду. Короче, и мы целый год переписывались, переписывались, я ему всё, он говорит: «Ты молодец, у тебя талант, то всё, то это». И вот я ему действительно, когда вот ответил, вот мы первый раз с ним вот в студии увиделись. И вот дальше через него вот это всё пошло. Не, Тараклияда. А, в Тараклии мы на турнире увиделись, на турнире по футболу, да. Hep o kadar futbolda tanıştınız taa yakın. Да, мы играли Копчак с Тамаем, как бы, говорю, так, сказал: «Братан, извини, но это спорт, проигрывает, а студия — это другое, а здесь спорт, да». Они проиграли, но ничего страшного, это спорт. И вот так, вот так я вот решил ему написать, и вот так это всё зародилось. И как бы я всегда, как бы трака вот эта, которая всё образовалась, я, как мой друг говорил, где он только эту траку не пел, только, говорит, на похоронах, только, говорит, на похоронах не пел. И это, и я просто написал ему, просто ответил, и я думал, что это будет просто, мы придём, как бы нарезки у него уже изначально, Гаджал ТВ, там нарезки у него были. Я думал, как нарезки будут. Но потом пошло-поехало. Здесь камера, здесь всё. Для меня это вообще совсем новое. Первый раз в жизни. Это они варятся в этой кухне, а я вот так. пришёл и сейчас тоже немножко поварился. Хорошо вписался, gözäl erleştiniz, grupada erleşti. Konstantin, bilerim, ani student, Komrat devlet universitetindä çalışêrsın, üürenersin. Hem dä bilerim, ani operator olarak çalışêrsın. Gözäl senin videoların var. Birazcık tanıtır kendini, hadi bakalım. Да, я, получается, занимаюсь видеосъёмкой. Вот, как Эдик уже сказал, мы познакомились на турнире. Здесь у нас проводился в Комрате КФЛ турнир, Комратская футбольная лига. Вот, он там играл, а я, получается, всё это снимал, и потом мы выкладывали, продвигали это всё. Вот, и мы тогда с ним как бы сошлись характерами, мы там начали переписываться, где-то он мне там помог заснять, у него был дрон, он где-то мне помогал там. И мы как бы поддерживали связь. И в моменте мы вот даже недавно эту переписку пролистали. Да. Это, получается, было 6 января, да? 6 января, где-то 4:30 утра он мне пишет: «Ты спишь, нет?» И Браво! Это вот творческие люди себя находят вот в этом вот временном пространстве. И вот он мне позвонил, говорит: «Сейчас я наберу, я тебя заряжу энергией». И он мне позвонил, рассказал идею вот с этой «Тракой-тракой». И, ну, рассказал то, что Виталик ему скинул видео, там, то, что будет, короче, очень крутое видео можно получить. Я тогда: «Всё, поехали снимать». На следующий день мы как бы увиделись. Вот мы сидели, присели в кафе, где-то полчаса, час мы обзвонили как бы всех, кто... Даже меньше. Да, да, да. Üçünüz, öyle mi? Üçünüz. Не, не, с Виталием мы тогда ещё не виделись. Не-не, я уже... Да, да, да. Только по телефону общались пока. Я такую идею кинул, и всё, дальше вы сами. И мы, получается, где-то за полчаса обзвонили всех, вот, кто может поучаствовать. И вот все так отзывчиво начали нам, ну, как бы помогать. И мы как бы тогда вышли такие: «Ничего себе, мы так быстро всё разобрали, решили, да, и со студией, и со светом, с оборудованием, как бы». И с Виталиком уже на студии познакомились, вот. И мы только зашли, даже минуты ещё не прошло, всё. Уже все раскрепостились, да, пошла. Как будто всю жизнь друг друга знали, да. Ты же поймал мою энергетику. Согласись, ну уже так было. Особенно, когда оперным голосом начал петь. Ну, я тебе бабушку показал тоже, что ты. Ну да, здорово, что здесь у нас очень талантливая молодёжь, талантливые ребята. Я представляю ещё, что сколько осталось за кадром. Мы это обязательно сегодня ещё увидим. Eni yıla karşı duudu eni türkü, «Traka-traka», «Hey-hey» günü öttü. İsteerim biraz açıklayasınız, nasıl geçti çekimnär, nasıl ideya, annadım. İdeya duudu hemen, çünkü gözäl adetlerä görä hem dä yortulara karşı eni yılda duuêr gözäl ideyalar. Halizdän açan incä zanaatta insannar gecä uyumêêrlar, onnara çok ideya geler. İi ki, ani bu ideyalar gerçekleştilär, girdilär insana, insan duydu onnarı, işitti. Nasıl oldu çekimnär, nasıl oldu bütün proţes? Çünkü çıkışlar biz görecez, gördük dä çoyumuz. Hadi, annadınız. Nasıl, biz nasıl geldik, biz çektik, kardı, kar yaadı. Bizä, bilmeerim, pek uydu, ani kar yaadı. Kar olmadı. Allah da yardımcı oldu sizä. Bir an уже görerim, nicä batakta kızlı oynêêr, deerim. Нам надо было ещё снег заказать. Ну, Allah sizi duydu, işitti hem dä yardımcı oldu, gözäl. Saa olasın. Geldik, çektik, pakladık kapüsünü, потому что bilärkän gelecek kızlar oynamaa, lääzımdı bizä bir площадь. Sora çektik aramaa hepsini, biz, ну, biz baktık uygulamaa vakıdı, потому что kim getirdi bizä sveti, o deer, bendä bu saada kadar vakıdım, kim getirdi bu dım, bendä bu saada kadar. Kızlar deer, biz şkoladan sora bir gidecez, ondan sora, ну, aldık, uyguladık hepsimiz vakıtlarımızı. Kızlar Tomay küüyündän, «Весёлые девчата», ölä? «Весёлые девчата», da. Onnar da aldılar pay. Вот, Galyaya da büük saa ol, ani brakmadı bir tarafta da, yardım etti o da bizä. Вот, naşı bän kaçırdım. Kimi kaçırdılar, kim taa yardımcı oldu? Çünkü bu komanda büük. İsteerim, angı kamera çıkarêr. İsteerim sölemää saa ol İvan Jeleznoy, ani o bizä yardım çıktı. İsteerim sölemää saa ol İvan Mırmır, o da bizä pek yardım etti. Seröga Arnaut, «Весёлые девчата». Вот, hepsimizä, bizä dä saa ol, ani biz topladık bunnarı hepsini bir erä. Onnar bizä karşı gelmedilär. Bölä bir video bizä çıkaceydı bir 700-800 evro. Bizim cebimizdän neredän bu para? Помогли, реально помогли, да. Onun için yardım ettilär, pek büük saa ol. O da büün dä bizdä var bölä bir kartina. Şindi birazcık daalmaa o atmosfera, nasıl geçti bu çekimnär, biz teklif ederiz bakalım birliktä siiredicilerlän. Çünkü bän deerim, çok işlär kalêr za kadrom, nicä deeriz ölä. Hadi bakalım, nasıl geçti işlär, nasıl oldu çekimnär, kim katıldı bu gözäl işä. Hadi bakalım. Я точно уверен, что у нас в Гагаузии пока никто так не делал. geçecek. Draka, Draka evinä bu avşam gelin sizä. Sevinmeli getirdik, gözäl laflar söledik. И заходите вовнутрь. А как раз здесь закончилась новость про то, что мы делаем. Дядуя питач, хей, бабуя колач, хей. Это тяжёлый дым. Спасибо Ивану за тяжёлый дым. Bu avşam geldik sizä. Это тяжёлый аппарат. Gözäl laflar söledik. Вот, а это не тяжёлый дым, опять же, спасибо нашему коллеге уже Ивану за аппаратуру. Работаем, ребята, работаем, работаем! Я ему ответил, просто ответил. Эдуард, здравствуй. Мне нравится твоя вот эта гагаузская тема. Я тебе скажу так. Эй, Draka, Draka evinä. И я уже здесь! Allah korusun gagauzlar gör. Но мы скоро вернёмся. Сейчас я нажму кнопочку. Söledik, kısmet olsun hepsindä, hep sizin dä evinizdä. Eni yıllar etsin, hepsini görgün etsin. Ещё один участник нашего балагана, который мы сегодня снимаем. Yapacez bir klip, ani açık ekran. Очень волнуюсь. Да? Как в первый раз, да? Как в первый раз. Не волнуйся, не волнуйся. Canavarlar, canavarlar. Не бойся, я сам боюсь, да? Спецовочку одеваем, спецовочку. В этом пиджаке я заработал, знаете, сколько денег? Сколько? Нисколько! Буду согреваться, буду согреваться, я не знаю, как она что-то дуреет. Hadi, hadi gidin, hadi ben size yalvarıyorum. Üşümez, nasip etse de kaçasın da Allah verecek. Çekin babu, çekin babu. Bırakın size. Çekin babu, çekin babu, çekin babu. Bırakın. Nasıl oldu? Çok gözäl. Bän okudum sotsetilerdä, sän yazdın, şindi milyard proţent bän taa bir kerä annadım, ani Gagauziyada var talantlı insannar. Onnar sade lääzım işitsinnär biri-birlerini, hem dä yardımcı olsunnar biri-birlerinä. Ki ölä dä oldu sendä, senin komandanda. Nasıl çocuklar? Gözäl, gözäl. Вот, naş isteerim sölemää, ani bizim Gagauziyada var çok талантливый kızlar, пацанnar. Просто bizdä, bilmeerim, bekim kimsey istämeer, bekim biri-birinä karşı çıkmaa, bilmeerim. Pek az kişi, angısı, te sendä varsa kafanda gözäl bir ideya, sän onu annadasın, o saatta bakacek bir taraftan, naşı bu düşüner. Bän şindi birinä annadêrım просто laflan, ani bän isteerim internettä bir video çıkarmaa, как süjettä naşı adam iyer mantar, angısı oldu ядовитый. Da adam görer glükla, te bölä, bän şindi kimseyä annatsaydım bunu просто laflan, söleyecek, naşı kafadan bitti. Вот, но te bölä bir kartina bizdä oldu. Ну, onun için dä siz birleştiniz, ani sizin, sölenecek, на одной волне, bir dalgada, onun için dä gözäl oldu da. Ölä, Konstantin? Da, da, da. Neredä çıktı bu klip, neredä çıkardınız? Zor annamaa, çünkü çok var gözäl svet, çok başka da tehnika kullandınız, gözäl oldu. Расскажу так. Мы когда, вот я рассказывал то, что мы на следующий день вот присели как бы в кафе обсуждать, где это всё там, ну, все вот эти вопросы, мы думали, но когда вот в тот момент он мне рассказал ночью идею, я сразу представлял, как будто это у меня дома, как бы. И вот когда он начал перебирать варианты с домом, мы понимаем то, что у нас как бы не получается в такие сроки как бы найти нормальный дом, чтобы был в Комрате, как бы, потому что, ну, здесь удобнее всего. Сроки какие? Var nicä söläsiniz, ne, kaç vakıtta oldu? 10-го нужно было снимать. Мы 7-го как бы только обсуждали. обсуждали, ну, организационные моменты, да. Bakın, ne büük yortularda, Kolada günü siz düşündünüz. Bän deerim, gerçektän, ani sizä çok yardımcı oldu. Bütün hem komanda, hem hava da gözäl oldu. Студии только у нас, только час, час у нас был же, да? Да, bir saat. За час, за час. И у нас всё то, что вы видели, за час, это с первого дубля у нас получилось. И мы, получается, искали, где нам это всё провести, потому что не нужно было нам где-то в Тамае или где-то в Кирсове, нужно было именно Комрат, потому что сюда удобнее всем добираться, как бы. Столица Гагаузии. Да, да, да. И территориально, наверное, было удобно. Да, да. И в моменте, я помню, я пришёл домой, и это уже был вечер. И я пишу: «Может, давай у меня дома, короче, снимем?» И он говорит: «А ну, скинь, короче, видео там». Я, короче, походил, скинул, такой: «Всё». Локацию. Да, подходит прям 100%, давай снимаем. Да, я сначала чуть стеснялся, как бы, потому что, ну, тут очень много людей было, нужно было именно всё красиво сделать, чтобы... Проявить себя. Да, да, да. И мало того, что ты, ну, я занимался видеосъёмкой, нужно было ещё как бы гостям уделить чуть внимания, как бы. Да, столько людей бывает только на свадьбе. Да, да, да. Соседи проезжали, думают, что тут произошло. Женится, наверное. Женится, наверное, да. Не рано ли? Я даже помню, рядом с твоим домом проезжала какая-то машина, когда увидели свет, освещение, да, да, типа: «Братан, bak, kino mu çıkêr?» Да, да, да. Orada kocaman tehnika toplamışsınız. Да, да, да. И bir tepä машина, куча машин рядом с домом было. Да, да. И получается, в последний день изначально вот актёр, который у нас, получается, кушает грибы и встречает как бы там гостей, изначально должен быть был другой. Но в последний момент как-то у нас так всё получилось, то, что мы не можем до него дозвониться, и мы думаем, всё, короче, пропало. И мама моя, короче, в последний момент говорит: «Так, нужно Пётр Ильича звать». Пётр Ильич, он много-много лет играл на барабане, по-моему, если, боюсь ошибиться, в каком-то гагаузском ансамбле, по-моему, «Дюзова». Это есть правда, да. Пётр Ильич, anılmış Gagauziyanın «Düzova» Türkiye oyun ansamblindä первый цимбалист. Да, да. Bunu isteerim biläsiniz. Да, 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 да. Onun için bän açan lafettiydim sizinnän, Edik, seninnän, deerim, bilersin mi Pötr İliçin istoriyasını hem kim o? Çünkü lafımızda studiyaya girincesinä sän söledin, ani o adam da bizi pek annadı, o adam da annadı, ne biz isteeriz, ne lääzım yapmaa, nasıl lääzım kendini götürmää. Çünkü o adam творческий человек. Да, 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 да. Да. Ему прям всё понравилось, то, что вот я не ожидал, честно, от Пётра Ильича, то, что ему всё понравится, да. Потому что, как бы, ну, я привык, то, что у старых людей немножко старые взгляды, и они как бы осуждают немножко нас. Но Пётр Ильич прям, да, да, ну, он прям влился в наше всё движение, говорит: «Нет, я должен быть здесь, как бы я должен всё смотреть здесь». Ему прям понравилось и песни, как мы это всё как бы реализуем. И он и сыграл хорошо. Вот как бы за это. С вином, помнишь, когда три дубля, когда один наливает? Я говорю: «Я так пьяным стану», говорю, второй дубль, третий дубль. Lääzım sade degustaţiya yapmaa. Да, дубль номер 12. Нет, на самом деле, я так скажу, действительно, вот то, что мы здесь рассказываем, очень важный момент. Если бы были бы какие-то разногласия, да, вот эта вся аура, которую мы поймали, да, вот если мы действительно, он говорит то, что там, этот говорит то, то. У нас так получилось всё, ну, запланировано всё. Я кинул идею, дальше я вообще не вмешивался, дальше организация, и все свои дела сделали, и всё вот так. Sän söledin, ani sän düşünmerdin katılmaa klipä, Нет, я вообще к этому не готовился. Я вот знаю Эдика, то, что вот Гаджал ТВ у него было, вот я знаю, то, что я знал, что я смотрел, у него нарезки там были. Я думал, это как нарезка будет. Но так, чтобы масштабно было. Я когда домой к нему пришёл, мы начали вот это всё уже чистить, то посмотрю, здесь одна машина, как я рассказывал, я действительно попал. Настоящая студия переносная. Парни, спасибо вам огромное. Vitaliyi arêêrım, deerim, te bölä, te bölä, короче, bunnarı çaardım, bunnarı çaardım, onnarı topladık, deerim, Kostän bölä lafettik, bölä nesettik. Ne, ani sän, dedi, sokêrsın, У меня вот всё это происходит первый раз. Bän dä istedim просто türkü çalmaa. Да, я просто хотел, да. Bu kere düün oldu, ani bunu çaarêrsın, bunu çaarêrsın, bu bekim gelecek, ama geldilär hepsi. Не существует этого слова «просто» на самом деле. Видишь, как это получается? Просто. На самом деле мы в таком же шоке были, вот когда он начал свою часть исполнять. Это действительно, вот Виталий, он талантливый человек. Вот он когда начал петь, мы с Эдиком такие: «Опа!» Мы вот так вот прям взяли за голову, у нас прям реакция была очень дикая. И мы поняли то, что это реально может куда-то пойти дальше, то, что это выстрелит, это красиво звучит. Даже когда ещё не сведённая песня была, мы как бы слышим и думаем: «Всё, это хит, это хит, пацаны». Давайте я буду честен и скажу так, то, что, да, вы были удивлены, потому что Давай, скромничай. Не, не, я не буду скромничать. Sölä nasıl var, ama sölä gagauzça, sän gözäl gagauzça. Я скажу как есть, я скажу как есть. Я всегда вот на камеру не на вы, на ты у меня всегда было. Всегда, да. И вот спасибо огромное Эдику, потом дальше познакомил с Костей. Я когда зашёл в эту студию, ну, вы же поняли. Я когда увидел камеру, это всё видел, я говорю: «Это моё». Ну, и начал я уже сразу импровизировать туда-сюда. Я в голове думал все эти года, когда-нибудь надо это сделать, понимаешь? Мечты материализуются. Да, вот на всей камере даже могу так сказать. На камеру я на ты, не на вы, на ты. И вот всё, вот так получилось. Спасибо огромное, парни. Vitaliy, sölä, ama üürendin mi muzıka tarafından ya da var mı zanaatın ölä, ani muzıkaylan çalışasın? Музыкальную школу закончил или что-то связывало тебя в детстве? Музыкайlan был момент, короче, у меня одноклассники были, два человека, Стамат Леонид и Каджибаш Леонид, покойный. И мы втроём были, начали мы в школе музыкальной ходить, я был там один день, только один день. И я сейчас вот об этом очень сожалею, очень, потому что я выбрал футбол. А люди дальше начали этим заниматься, и вот сегодня там этим занимаются и дальше, на свадьбах, там, крестины, они везде сейчас. И как бы, с одной стороны, я, может, и жалею, но с другой стороны, и моя мотивация. Никогда не поздно, реально, никогда не поздно. А вот я сейчас с Эдиком встретился, вот с этими бомбической командой. У меня действительно уже, я уже в голове думаю: так, значит, мой голос надо беречь. Я уже не буду в каждом углу петь, так что есть что-то новое, что-то там текст, сразу студия, и всё, мы начинаем. Надо, надо. Вот и всё, вот так это всё. Biz işittik, var kliptä dä bir parça, neredä sän ölä seslendirersin yaşlı insannarı. Bu beenersin yapmaa mı, ya da ölä geçer içindän, isteerim. Çünkü bu da ölä bir talant, angısını çoyu yapamayacek, aktör olarak. Neçin yapamayacek? Hepsi yapacek, neçin yapamayacek? Короче, вообще, меня вдохновляли всегда, не знаю, вот, Джим Керри, начиная с этого актёра, потом, ну, Артур Пирожков, как без него? Вот. С него и всё началось, когда это вообще фильм, когда посмотрел, да, «Бабушка лёгкого поведения», ещё я Comedy Club посмотрел, и я как-то ему писал один раз, вот таким же голосом мне ответила мне, да, я думал, может, ответит. И вот так на самом деле это у меня всё. Bekim deneyecän kendini, bizdä var teatr Çadırda, bekim deneyecän kendini. Ну, я вот, я вам говорю, вот спасибо огромное вот этим людям, короче, я из этого начал. Я же говорю, я не зря вам сказал. С камерой я на ты. Вот поэтому я когда пришёл к вам, помнишь, на студию, я когда пришёл, ну, от меня что требовалось? Я в этой сфере новенький человек, и я им показал один голос, оперу показал, я бабушку показал. Дальше профессионалы начали этим заниматься. Вот они выбрали этот мой голос такой, потому что если я пел бы, допустим, своим голосом, не то было бы. Не такая бы атмосфера была. Потому что у нас голоса одинаковые. А так я начал драка-драка своим голосом, вот я начал. И вот так и получилось. А получилось на самом деле хорошо. Получилось хорошо. Да. Neredä yazdınız, studiyada kim yardım etti sizä? Te bunu da isteerim söläyäsiniz. Biz yazıldık kendimiz, kendimiz. Demäk, bizä вообще kimsey yardım etmedi. Biz hep kendi kuvedimizdän, her, naşey, nereyi lääzımdı para vermää, orayı verdik para, burayı verdik para, her erdä sat kendi elimizdän. Ну, энтузиазм vardı. O gidärdi, bilmeerim. В таких моментах сдаваться не надо. Я даже Эдику говорю: «Не переживай, всё хорошо будет, мы поможем там, там, там». Da hem dä o kadar erinä geldi. Конечно, конечно, уже раз так заходим масштабно, уже понятно. Siz o kadar kızgın üreklän çekettiniz, ani ölä ulaştırdınız biri-birlerinizi, hem ölä bir büük energetika oldu, ölä büük gözäl atmosfera, angısını siz geçirdiniz, gösterdiniz bütün Gagauziya, hem bütün dünnä. Bän deerim, bir-iki günün içindä 100 000-dän zeedä toplandı layk, bu bir şeylär söleer. Hadi bakalım, ne oldu? Bakalım. Hadi bakalım. Ay. Срочные новости. Национальное агентство по безопасности пищевых продуктов предупреждает жителей Гагаузии: все грибы на прилавках магазинов и супермаркетов ядовиты и, возможно, галлюциногенны. Убедительная просьба не принимать в пищу. laflar söledik. Kısmet olsun hepsindä, hem sizin dä evinizdä. Eni yıl raavet etsin, hepsinä girgin etsin. Däduya pitaç, hey, babuya kolaç, hey, bana bir filcan şarap, dostuma biraz para. Traka-traka evinä, bu avşam geldik sizä, sevinmelik getirdik, gözäl laflar söledik. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, tarafım. Çok cömertsin sän, topraam, Gagauz Eri, Bucam. Tarafım sän, tarafım, ne gözälsin, tarafım. Çok cömertsin sän, topraam, Gagauz Eri, Bucam. Allah korusun gagauzlar, görmeyelim biz zorluk. Açık göktä güneş, gözlerdä yansın ateş. Traka-traka evinä, bu avşam geldik sizä, sevinmelik getirdik, gözäl laflar söledik. Kısmet olsun hepsindä, hem sizin dä evinizdä. Eni yıl raavet etsin, hepsinä girgin etsin. Däduya pitaç, hey, babuya kolaç, hey, bana bir filcan şarap, dostuma biraz para. Oldu. Kutlêêrım sizi. Gerçektän gözäl işlär oldu. O kalêr bizim istoriyamızda. Hem dä bölä gözäl yortulara karşı o herzaman ötecek bu türkü. Sanêrım, ani taa da genişlenecek, taa da çok olacek türkülär. Sanêrım ki, çok var taa ideyalarınız. Sän istedin taa eklemää, kim taa yardımcı sizä oldu? Çünkü gözäl kostümlarınız da oldu. İstädim sölemää saa ol Komrat dom kulturasına. Bän onnarı aradım, bizä lääzımdı akordeon. Da bu «Весёлые девчата» geldilär dä, bän düşünerim, bizdä вот melodiya akordeon. Da deerim, te şindi bir dä kişi olsa akordeon, da deerim, te kaçatsın. Olsun, как бы, gençlär görerlär, gençlär taa yakın, te naşey biz çektik ki, вот gençlär taa çok bunu nicä kableder. Потому что folklor olarak o kadar, nu, gençlär bakmêêr onu. O taa çok yakın, bölä, taa bekim, bölä, bilmeerim, taa yaşlı. Bän söleyecäm, ani beendi taa büük yaştan insanlar da. Нет, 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 вот, da iş, ani hepsicii beendi. То есть, ani yapmadık sade gençlerä, libo sade nestelerä. Вот, saa ol Komrat dom kulturasına, ani bizä verdilär akordeonu, açan bän söledim, akordeon tam 3500 evro. O akordeonu taşıyardık nicä. Da, da, da. Вот, Tomat dom kulturası bizä verdi kostümnarı. Вот, onnara da saa ol. Bölä. Sanêrım ki, var taa fikirlerinizdä çalışmalar, işlär ya da ölä siz taa bulunêrsınız ölä dalgalarda, ani alêrsınız taa, toplêêrsınız keyf, toplêêrsınız duyguları, ani gerçektän oldu, hem dä taa bakêrsınız, nasıl oldu. Plannarınız var mı taa, ya da yollanacınız genä Germaniyaya? Ну, посмотрим, не знаю. Не, plannarda в любом случае, конечно, да. Durgunma yok. Oglum, bän bilmeerim, oglum. Посмотрим, есть, есть, в любом случае есть. Da, bän даже bu gecä bir türkü yazdım, ama rusça. Sade gagauzça da yazmêêrız. Te düşüneriz Vitaliklän bir rusça bir türkü yapmaa, ne sor, da seslemesi olacek, nicä seslenecek, ani. Мы сейчас пробуем, да, потому что у нас разное немножко, и мы должны где-то найти вот себя, допустим. Центр, да. Центр, да. И посмотрим сейчас на русском, мы что-то как оно, и дальше больше, да. Ama bakın gagauzça taa. Gagauzlar gagauzça lääzım türküleri çalsınnar. Biz даже büün düşünärdik, Gdansk Evropa, Parijdä Eyfel başnasında. Да, сегодня, буквально сегодня придумали это, да. Bakın, sizi orada yakalamasınnar, ani olsun. Bizdä var европейский. Не, ну, понятное дело, в пределах разумного, мы уже не тот возраст у нас, конечно, biz. Bilerim, ani Eni yıla karşı çıktı taa bir türkü, Edik, sän yazdın taa bir türkü. Bilerim, ani sana ölä cana yakın o insannar, kim ayırılêr ana topraandan, kim gider, kendin dä gittin, çoyumuz da biz gideriz kazanç parasını kazanmaa, çalışmaa aşırı devletlerdä. Yok, bulmadım taa, tanışmadım taa insannan, angısı deyecek, ani bana burada islää dä, orayı bän istämeerim dönmää. Hep o kadar ayozlu erimiz bizi çeker, damarlar çeker. Bilerim, ani bu temaya yazdın taa bir türkü. Da. Nasıl duudu, nasıl oldu? Nicä duudu? Benim bir dostum Evropada, onun uşaa duudu, uşaa var. Da arêêr bana Germaniyadan, da deer, ani, tipa, te, benim kızçaazım gezer, ori-buri. Nu, ölä lafetti, ani benim прямо aar geldi bana bu onun lafları. Damnadı. Вот. Da, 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 ani görämedim dä, şindi biraz lafetmää dä, bän dä hep taa yok evdä. Вот, bundan da hepsi çeketti dä, genä türkü bir gecedä yazıldı. Вот, bu avşamüstü bän lafettim. Ölä içimä battı, hep o avşam türküyü nesettim. Sora kaç gün geçti? 3-4 gün gittim Kişinövda studiyaya, orada yazdım. Hep o avşam, ani ertesi günü ölä uyudan bän geldim genä, bän Kişinövda işleerim, yaşêêrım. Da te bu Stella Gagauziya. Oradan сразу geldi aklıma, dedim, te burada çekecäm сразу bir video. Но в любом случае biz düşüneriz, вот, ileri dooru yakınnarda çekmää ona da klip. Вот, neredä bekim, ну, genä dä bekim sizä göstereriz onu. Bizä dä hem Gagauziya, gagauz halkına. O da türkü yazıldı, onda da her şey var. Hadi o zaman teklif ederim seni, çalasın bu türküyü, bu eni türküyü da tanışacez hem biz, hem dä siiredicilerimiz göreceklär. Hadi bakalım. Küüdän geldi haber, benim kızım başlamış gezmää. Bän büündän sora etip söz verdim, çıkmayacam yola. Küüdän geldi haber, benim kızım yaş bıkmış dökmää. Bän büündän sora etip, büündän sora etip, canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Küüdän geldi haber, benim kızım başlamış gezmää. Bän büündän sora etip söz verdim, çıkmayacam yola. Küüdän geldi haber, benim kızım yaş bıkmış dökmää. Bän büündän sora etip söz verdim, çıkmayacam yola. Baksan gider yıllar, dönecäm yok evä. Hep etmedi para, küüdä uşak, hep etmedi baba. Küüdän geldi haber, anan çekmiş pek büük zorluklar. Sän büündän sora etip, büündän sora etip, canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Senin için açık kapu, bekleer seni topraam. Anan senin için yapmış mamu, vermiş dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Baksan gider yıllar, dönecäm bekim evä. Hep etmedi para, küüdä uşak, hep etmedi baba. Küüdän geldi haber, anan çekmiş pek büük zorluklar. Sän büündän sora etip, büündän sora etip, canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Canım açık senin için, kardaşım, dön evä. Canın çekmiş büük zorluklar, bendän dä bir dua. Ta ne kadar sän terdikçän yabancı toprakta, kardaşım, dön evä, kardaşım, sän dön evä. Bu türkü dä oldu. Sanêrım ki, ileriyä dä çok plannarınız var. Hem dä bu gözäl komandaylan, bu kaavi komandaylan taa çok ideyalar üzä çıkaceklar. Sevindireceniz bizi. Dediniz rus dilindä, yazın rus dilindä dä, ama sevindirin bizi taa çok gagauz dilindä. Gagauz dilimiz ötsün, cannandırsın hepsini, kim ayırılêr bizdän, kim gider ana topraandan uzak, ama maasuz bekleeriz hepsini, herkezini. Ne dua edeceniz kendi komandanıza, kendi çalışmalarınıza, te bunu isteerim söläyäsiniz. Так, давай я скажу. Так, я что хочу сказать. Даже вот люди, когда друг друга не знают, да, вот как бы, мы же познакомились когда? Неделю назад, да? Да, на студии. Неделю назад мы познакомились на студии. До этого мы рассказали вам, как всё произошло. Вот, без разногласий, опять повторяюсь. Вот мы вот так собрались, всё сделали, поддержали друг друга. И всем советую, чтобы вот люди, чтобы вот когда даже не зная друг друга, да, вот поддержали как-то. Потому что у нас действительно на сегодняшнее время, ну, у нас это страдает немножко, да, потому что сегодня что-то спросишь, что-то то, типа, всё так это закрывается. Я понимаю, у каждого своя жизнь. Да. А вообще насчёт таланта, то, что вот правильно Эдик говорит, насчёт этих грибов, что скажешь, допустим, я про себя говорю, я вот с Кыпчака, допустим, я что-то там, ну, понятное дело, люди бывают, для всех ты хорошим не будешь, в любом случае, да. И ты, допустим, что какую-то идею придумываешь и говоришь, типа, ты, то, то, то. Я вот, спасибо тем людям, да, хейтерам, да, можно. Именно вы нас мотивируете, реально. Без вас, без вас мы бы здесь не были, не было бы этой траки и вообще всего не было бы. Так что поддержите друг друга, помогите друг другу. Это очень важный момент в жизни. Da, isteerim taa sölemää, bizdä paralelno var taa birkaç sponsor. Biz istedik, isteeriz çıkarmaa bir korotkометражный genä bir film Чадырнутский teatr aktörlarınnan. Вот. Вот, isteerim sölemää saa ol Dimokna, yakışêr mı söleyim bän? Yakışêr. Yakışêr, isteerim sölemää saa ol Dimokna, angılar вкладываться olêr bizim ideyalara. İsteerim sölemää saa ol GE Repair, çok maydanlı Vitalik. Ani genä karşı, ha? Виталий Маринов. Vitaliy Marinov, ani bizä karşı çıkêr, вот. Общий друг. İnternettä bana yazêr, internettä motivaţiya verer, internettä bana kiyat gösterer, nesoy kiyat okuyayım, nicä kendimi açayım. Вот, поэтому hepsinä dä büük saa ol, kimä ideyalarımı annattım, kim beni işitti, kim beni annêêr. Вот, потому что yardımsız büünkü gündä o kadar zor. Вот, para hepsini genä yapêr. Конечно. Да. Пожалуйста. Давай. Константин. Хочется сказать так, это по-любому у нас только вот начало. Я уверен, то, что дальше у нас как бы будет ещё очень много работ, очень много сотрудничества, 100%. Я как бы благодарен вам, то, что вот как бы у нас так всё получилось очень быстро и качественно. Вот, поэтому спасибо всем, что в нас верили, кто верил, да. И хочется сказать то, что мы дальше продолжим двигаться и не остановимся на своём пути. Да, и мы реально красавцы. Bravo. Ölä dä olsun, çocuklar, taa bir kerä söleyim, ko sizin hepsi ideyalarınız üzä çıksınnar, ko yardımcı olsun insan. Ama ne kadar siz taa yakın olacınız biri-birlerinizä, ne kadar siz annayacınız biri-birlerinizi, taa gözäl dä, taa başarılı olacek çalışmalarınız. Ko ölä olsun. Bän sizä dua ederim, yolunuz taa açık olsun. Bekleriz sizi herzaman. Ötsün Gagauziyanın adetleri, ötsün Gagauziyanın türküleri bütün dünnedä. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldilär talantlı çocuklar Edikt Stoyka, Konstantin Uzun hem dä Çavdar Vitaliy. Saa olunuz. Всё. İi başarılar sizä. Programamızı ilerlederiz.